السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تميمك الله سبحانه وتعالى كما ستفن مفن أبو ننتمكوا وماليز محمد صلى الله عليه وسلم أكبان جلاجه كما سمع صحابة ndion samene akusatira chipunziso chimene chikufikira tsiku la kiyama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Lero lino tikhala tikuyamba insha Allahu ta'ala kuphunzitsana buku la Riyadh as-Salihin. Buku limeneli ndi limodzi mwa mabuku amene adalembedwa ndi An-Nawawi. Munthu ameneyu An-Nawawi dzina lake kapena kuti mmene amadziwikira kwa anthu olemba mabuku ndi Abu Zakaria Yahya bin Sharaf al-Hizami An-Nawawi Ash-Shafi'i. Kusonyeza kuti munthu amene ndithu anabadwa kudera lotchedwa kuti Nawawi. Ndipo dera limeneli ndi lotalikirana ndi ku Damascus kusimbali ya kusiriya kumeneku, lotalikirana ndi ku Damascus ndi 85 kilometers. Komanso mene mwamvera kuti iyeyo ndi Ash-Shafi'i, kuti adali otsatira madhhabu kapena kuti adaphunzira madrasa pansi pa ndondomeko ya Shafi'i. Ndipo munthu amene anabadwa chaka cha 631 Hijriya, kumbuyo pa kusamuka kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, chomwe chikufanana ndi chaka cha 1233 miladiya kuchokera mu history kapena kuti mukalenda imene timagwiritsa ntchito. Ndipo adamwalira chaka cha 676 Hijriya, ndipo mu kalenda ya Gregory tikugwirizana ndi chaka cha 1277. Munthu ameneyu adali mmodzi mwa mafuqaha, munthu oziwa fiqhi komanso oziwa maphunziro achilankhulo, ndiponso adali ozindikira kwambiri ku mabuku kapena kuti maphunziro a hadith, ndiponso maphunziro amene amalongosola za madera komanso anthu opezeka madera amenewo amene amatchedwa kuti pa chizungu biographies. Adalemba mabuku osiyanasiyana. Ndondomeko yonse ya mabuku amene adalemba ndi kumaliza ndiye kuti akukwanira 26, koma amene sanawamalize chifukwa cha kumwalira ndi 14. Ndipo ena mwa mabuku amene adalemba ameneyu ndi 40 An-Nawawi, buku lija limene timalidziwa kwambiri kuti 40 hadith, komanso analembanso buku limene tikhale tikulilankhula lero lino insha Allah, Riyadh as-Salihin min kalami sayyidil mursalin. Komanso pali buku limene analemba Minhaj at-Talibin, komanso Rawda, ndi mabuku osiyanasiyana amenenso mwina kusogolo ngati Mulungu angatipase mphamvu ndi mwayi kuti tizatha kuwadziwa insha Allah. Umoyo wake wa An-Nawawi ndionena kuti pa nthawi imene iye adakulako kansinkhu kufika zaka 10, adapita kukakhala mu shop ya bambo ake, chifukwa bambo ake anali businessman, ndipo adali mu shop menemu ndi kumagulisa. Koma kuti ngakhale iyeyu adali mu shop menemu kumagulisa, sizidathe kumpangisa kuti asathe kukwaniritsa kuphunzira maphunziro a dini. Pachifukwa chimene adayamba kumapita ku madrasa, kumachoka kupita ku shop kupita ku madrasa, pamene nthawi yokuti iye mwina sadafike pa nsinkhu oti watha nsinkhu bwinobwino, adali ataloweza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ataphunzirapo kangachepe madrasa. Ndipo atafika zaka 18, Nawawi adapita ku Damashq kumene iye adakakhala, ndipo kumeneko adakakhala pansi pa mphunzitsi wamkulu yemwenso adali mufti wa ku Shami, mufti wa ku Syria, dzina lake Abdurrahman ibn Ibrahim al-Farazi. Ndipo anakhala ku Shami mpaka na zaka 28 kufikira pamene iye amamwalira. Koma kuti nthawi imeneyi ali bize kulemba buku komanso akuphunzira ukunso akuphunzitsa madrasa. Ndipo adali wamkulu wa Darul Hadith al-Ashrafiyya, amene ndi madrasa amene anali okuzana ndi kuphunzitsa za mahadith komanso maulum ad-din. An-Nawawi sadakwatire ayi mu moyo wake, ndipo pamene amamwalira kuti ali ndi zaka zokwanira 45. Chabwino umo ndi chidule kwambiri chokhuzana ndi mlembi ameneyu komanso munthu wamkulu amene buku lake likhale insha Allah tikuliphunzira komanso tikuphunzira zimene iye adalemba. Munthu ameneyu An-Nawawi pamene adalemba buku limene la Riyadh as-Salihin, adalemba ku preface kapena kuti mukaddima, introduction yake. Ndipo pa introduction yake adayamba ndi aya imene
Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza mu surat Adh-Dhariyat ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula pa aya imene kuti sindidarenge ziwanda kapenanso anthu kupatulapo kuti azindipembeza. Ichi ndi cholinga chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adatilengera ife. Komanso aya ina yopitirayo kunena kuti ma uridu minhum min rizqin, ine sindikufuna kwa iwo anthu kapena kwa ziwanda kuti andipase zondipasa ine Mulungu, wama uridu an yut'imun, komanso sindikufuna kuti iwo azindidyesa ine. Muona kuti aya ziwiri zimenezi zikufotokoza kwambiri choyambirira cholinga chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adatilengera ife pa dziko lapansi, komanso chinthu chachiwiri choti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sakufuna kwa ife china chilichonse kuti kapena timudyetse kapenanso mwina mwake timpase zompasa ayi mphaso ndi zina zoterozo, koma kuti tizingompembeza basi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo iye poyambirira ndi aya imeneyi anafuna kuti atikumbuse kuti ife pamene tonse chimene tiyenera kumayang'ana focus yathu pa dziko lapansi ndi kuti tiziyang'ana za ku akhira, tiziyang'ana zomwe zingasangalase Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndipo chifukwa chimenechi ndi bwino kwambiri kuti anthu tizithandizana makamaka pokumbusana ndi kuuzana ndi kulangizana kuti munthu wina aliyense azizo zomwe zingathandize kuti athe kukwaniritsa zimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kwa iyeyo. Ndipo muona kuti Nawawi akupitirizanso kupereka aya imene ikukamba zokhuzana ndi kuthandizana kumeneku ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa, kuti muzigwirizana muzithandizana pa zinthu zimene zili zabwino komanso zomuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Imeneyi ndi aya imene kupezeka mu surat Al-Maida verse yake ya namba 2. Ndipo adaperekanso mahadith osiyana-siyana amene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adawachula okhuzana ndi kuthandizana kumeneku. Ndipo ina mwa mahadithi ndiyo wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, kuti Allah subhanahu wa ta'ala amamuthandiza kapena amakhala pa chithandizo cha munthu ngati munthu akwathandizanso azinzake. Komanso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adanenanso kufunikiranso kuthandizana kumeneku polozerana zabwino, kunena kuti man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, kuti munthu amene angamulozere nzake zinthu zimene zili zabwino amapeza phindu kapena kuti malipiro ofanana ndi iye amene angachite ndi kugwirisira ntchito zimene iye wamulangiza zija. Okay, komanso muhadisi inanso Mtume sallallahu alaihi wasallam ati man da'a ila hudan, munthu amene angamuitanire nzake kuchongoko, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu la yanqusuhu dhalika min ujurihim shay'an, akuti munthu amene angamulangize nzake kuchongoko yeyo amapeza malipiro ofanana ndi uyo amene wagwirisa ntchito chongoko chimenecho mopanda kupunguka kwa malipiro amenewa, mopanda kupunguka kwa malipiro amenewa kwa munthu uja amene wasatira kapena amene wasatira chongoko chimenechi, chiphunzitso chimenechi. Ndipo pali chinthu china chimene Imamu Nawawi adatiuza ndi kutithandiza makamakanso potiphunzitsa ife komanso pozipemphera iye yekha. Ndipo ananena kuti choyambirira ndaganiza zokuti ndilembe ndisonkhanise buku limene muli mahadith amene ali asahihi ona okhaokha, komanso mahadithi akewo akhale wokuti mkati mwakemo muli njira yomwe ingathe kuthandiza mwini wake amene angawerenge mabuku amenewa kapena mahadithi amenewa imthandizire kuti apeze zabwino ku akhira. Komanso kuzera mahadithi amenewa athe kukwaniritsa kuchita maadabu kapena kuti miyambo yake imene ikulangiza mahadithi amenewa, miyambo yoonekera komanso yobisika. Ndiponso chimozimozinso mmenemo muli zinthu zina zimene zili zompangitsa munthu kuti athe kulimbikitsidwa popanga ibada, komanso alimbikitsidwe posiya kuchita zinthu zimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wazilesa. Ndipo muhadithi kapena ti mahadithi amenewanso mkati mwakemo muli kuteteza thupi la munthu kuti asachite zinthu zimene zili za haramu ndi zinthu zina zimene munthu angathe kuzifuna amene akufuna kumuziwa Allahu subhanahu
wa ta'ala. Ndipo adapempha kuti wina aliyense amene akuona kuti angapindule nalo buku limeneli angapindule ndi mfundo zimene zili mmene buku limeneli, mahadithi ake komanso maahkam, munthu ameneyo asayiwale kumpangira dua an-Nawawi. Ifenso tikumpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti amukhululukire an-Nawawi komanso ndikumpasa jannatul firdaus, komanso akuti tisayiwale bambo ake moziso tikumpempheranso an-Nawawi bambo ake kuti Mulungu apase jannatul firdaus ndi kuwakhululukira zovuta zonse, moziso mashekhe ake onse monga Sheikh Jameta Abdurrahman ibn Ibrahim al-Farazi komanso mashekhe na onse amene aphunzira nawo kuzera munjira imeneyi, komanso sadayiwale asilamu onse pa dziko lonse lapansi. Ichinso chikhale chimodzi mwa malangizo amene ine ndikulangiza inu kuti tisamayiwale kuwakumbukira amene atipasa zabwino potiphunzitsa, komanso tiyenera kumafunira zabwino makolo, kuwapempherera kuti Allah subhanahu wa ta'ala aziwakhululukira. Chimodzimodzinso tizafunira zabwino asilamu onse pa dziko lapansi, amene tikuwadziwa, amene sitikuwadziwa, amene anabadwa kale, anamwalira, anatisiya, kapenanso amene ena akubwera kusogoloko, amene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala watilumikizisa tonsefe chifukwa choti tili pa ukhuwatil Islam, kuti tili pa banja limodzi la Chiislamu. Balongo limekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala mene tafotokozera kale kuti buku limeneli tikhala tikuyenda mu ndime insha Allah. Koma buku limeneli lakhala likutanthauziridwa ndi mashekhe osiyana komanso maulama ena akale enanso anthawi zino zaposleto pompa. Ndipo sharh imene ili yabwino kwambiri ndi ya Muhammad ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, Mulungu ampangire chifundo, amenenso naye adatanthauzira buku limene ndipo adaliyika kukhala imodzi mwa madaris amene amaphunzitsa kusukulu yake kapena kuti kukalasi yake kumene iye amakhala. Balongo lemekezeka choncho tiyeni tilowe buku limeneli makamaka pamutu woyamba umene babu yake kapena kuti mutu umene ukuzana ndi maadabu amma kapena kuti malangizo ndi miyambo yomwe ili true general, miyambo imene ili ya wina aliyense. Ndipo khomo loyambirira limene wayambirira kulitsekulira an-Nawawi ndi babu al-ikhlas wa ihdharu an-niyya fi jami' al-a'mal wal aqwal al-barizati wal khafiyya. Akuti khomo lokhuzana kuchita ikhlas ndiyo kuti kuyiyeretsa ntchitoyo pofuna kunsangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala, kapena kuyipanga ntchitoyo kuti ikhale cholinga chake cha kupeza malipiro kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso kubweretsa niyya, yani kubweretsa chitsimikizo pamene ukugwira ntchito imeneyo pa ntchito ina iliyonse kapenanso mawu ena aliwonse, chifukwa ibada ndi ntchito yochita ndi thupi kuzera mu ziwalo zimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adatipasa, kapenanso zomwe timalankhula zomwe zimasangalatsa Allahu tabaraka wa ta'ala. Ndipo pali zinanso ntchito zina zimene zili zobisika zimene zimakhala mu mtima. Inshallah tikhala tikulongoserana zinthu ngati zimenezi. Ndipo Imam Nawawi wayamba pamutu umenewu ndi maaya ochokera mu Qur'ani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala Allahu ta'ala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. سورة البينة verse yake ya number 5. Allahu tabaraka wa taala akuti iwo sada la mulidwe kupatulapo kuti ampembeze Allah mukhlisina lahu din, moyeresera chipembezo kuti ndi zake basi, ntchito zonse kumuyeresera kuti ndi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuqimu salat, ndi kumayimika mapemphero, wa yu'tu zakat, na maperekaso chopereka chimene chimachedwa zakat. Wa dhalika dinul qayyima, nditu imeneyo ndiye dini yeni kapena kuti dini imene ili yolondola. Tikachita choncho ndiye kuti tachita dini imene ili yolondola. Komanso waqala ta'ala, Allahu tabaraka wa ta'ala akulankhula mu Qur'ani kunena kuti la yanala Allah luhumuha, akuti sichingampeze tu Mulungu kapena chomwe chikumpeza Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala si nyama yake, singampeze Mulungu nyama yake ya zozinga zake, wala dimauha, kapena mwazi wake magazi yake si amena kumpeza Allah subhanahu wa ta'ala, walaki yanaluhu taqwa minkum, koma chimene chikumpeza Allahu tabaraka wa ta'ala ndi kumuopa kumukuchokera mwainu wewe. Aya imeneyi ikukamba nkhani yokhuzana
za nsembe imene anthu amachita pa nthawi ya haji, yani qurbani imene timachita. Ndipo Allah akutiuza kuti sikuchuluka kwa nyama imene tazingayo kapenanso magazi amene takhesa pa tsiku limene mu nyama mziweto zimene tinali nazo zololedwa kuti tizizingiramo pa ibada imeneyi. Koma chimene chikufunikira kwambiri ndiye kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala kumene kumakhala kochokera mkati mu mtima mwa munthu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala nso akulankhula mu aya ina, aya imene yadusayi ndi ikupezeka mu surat al-Hajj verse yake ya 37. Komanso pa aya ina Mulungu akulankhula unena kuti qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Nena iwe kuti ngati mungabisa zimene zili mitima mwanu kapena kuzionesera, Allah subhanahu wa ta'ala azidziwa. Aya imene ikupezeka mu surat Ali Imran verse yake ya 29. Tsopano tiyeni kuti kodi tanthauzo la aya amenewa sharahi yake ikufuna itanthauzire chani kapena kuti ngadziwe bwanji tanthauzo lake la ndime zimene An-Nawawi wayambira nazo pa buku limene la al-Ikhlas. Choyambirira tinene kuti mauti ikhlas kuti mwamvetse bwino. Tinajambulanso ka video kena kongolongosola nkhani imene kuti tikamati chuti chinthu kuti ikhlas ndi kuti chinthucho changokhala cha mtundu umodzi sichikupezekanso chinzake chosakanikirana nacho. Monga anthu ena amatha kugulisa mkaka, ndiye mkaka uja ngati angoukama mu ng'ombe ndi kuyika mu kapu osathiramo madzi timati kuti labanun khalis, kuti ndi mkaka umene uli pure milk sana sakanikiremo china chilichonse. Chimodzimodzinso kuzintchito kuli gawo limene la al-Ikhlas kuti purifying kapena kuti kuyeretsa ntchito zathu zonse kuti zikhale cholinga chake kufuna kunsangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ikhlas imeneyi ndi gawo lalikulu kwambiri la ibada loti munthu kuti ulandiridwe ntchito zako umayenera kukhala ndi ikhlas. Ndipo gawo limeneli atchulapo nkhani yayikulu kwambiri kuti ikhlasi kuti idziwike imadziwika kwambiri ndi niyya, ndi cholinga chimene munthu ukupangira ntchito imeneyo. Kusenzera kuti ntchito yonse chimene chimayeretsa ndiye ndi niyya. Ndipo malo a niyya kapena kuti kodi niyya imapezeka pati? Kodi niyya imapezeka pakamwa, imapezeka m'manja kapena imapezeka mkati mtima? Muona kuti maulama onse akugwirizana kuti mahalluha alqalbu, kuti niyya malo ake ndi mu mtima. Ndipo niyya ilibe malo palilime kapenanso m'manja kapenanso maonekedwe a munthu. Zimenezi pa zintchito zake zonse za munthu zimene amakhala akuzigwira, osayang'anira kuti ntchito yake ndi ntchito yanji, kaya mwachisanso ndi swalati, kaya haji, kaya kuwerenga Qur'an, kaya kuphunzira kumene, niyya intention imakhala yochokera mu mtima. Ndipo sizololedwa kuti munthu uzitchula niyya yako pakamwa, chifukwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadachitepo zimenezo kuti akafuna kugwira ntchito manena kuti nawaitu kapena anwi iqamati salati, kuti ndikuchita niyya yakuti ndiyimike mapemphero, kapena kuti mtumiki sama nena kuti anwi udhu, kuti ndikupanga niyya yoti ndipange udhu. Zimenezo sizimadziwika kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti amazichita. Pa chifukwa chimenechi sibwinonso kuti ife tizikhala bize pamene tikuwaphunzitsa ana kapena tikuphunzira kapena tikuchita ntchito ina iliyonse kuti tizichita kuyilankhula niyya yathu kuti nawaitu kuswali dhuhra ma'al jamaa. Okay, zimenezo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadachite, ndipo simungapeze pena paliponse pamene pali hadithi yomwe ili sahih imene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adachita. Ndipo zimene zikufuna zitantho zionena kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala ndi amene amadziwa zimene zili mu mtima mwathu. Kuteka munthu kulankhula pakamwa kuti ine ndikufuna ndilankhule kapena ndikupanga niyya yakuti. Okay, koma chinthu icho ngati chochokera mu mtima, Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amadziwa zimene zili mchani mu mtima. Ndiye nkuona paja pali aya imene atuuza Imam Nawawi kuti kumbusa kuti qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah, akuti nena kuti ngati mungabise zimene zili mu mtima mwanu kapenanso kuzionesera, Allah subhanahu wa ta'ala aziziwa kama mwazibisa kapenanso mwazionesera. Balongo limekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndikuona Mulungu adatilamulira kuti cholinga cha ibada yonse ndi ikhlas, kuti wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, kuti sada lamulidwa kupatulapo kuti azimpembeza Allah subhanahu wa ta'ala poyimuyeresera chipembezo chake. Yani ntchito zathu zonse zimene timagwira zichi ndiye chipembezo, ndipo poyeresa ntchito zimenezo tiyenera kuti tiyike niyya imene ili yabwino.
balongo lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndikufuna kuti ndikukumbuse chinthu chimodzi kuti munthu ukamapanga niyya choyambirira ukamagwira ntchito ina iliyonse uzikhala ndi zinthu zitatu zimene zizikhala mu mtima mwako. Choyambirira uzipanga niyya, uziyika chitsimikizo mu mtima chokuti ukufuna ugwire ntchito imene ili ya ibadayo. Mwachitsanzo ndi swala, ndio kuti uyike mutima mu niyya yoti ukufuna uswali. Chinthu chachiwiri uyike niyya yakuti swalayo pamene ukuyipemphera ukufuna usangalatse Allah subhanahu wa ta'ala, yani liwajhillah, ukufuna upeze chisangalalo komanso nkhope Allah tabaraka wa ta'ala. Chinthu chachiwiri chimenecho. Ndipo chinthu chachitatu ndi chakuti ukamapemphera kapena ukamapanga udhu wakocho kapena ukamapanga ibada ina iliyonse icha ukhale ndi niyya yakuti ukupanga pofuna kutsatira ndi mmenenso Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala walamulira, chifukwa ndi Mulungu amene adakulamulira ndiye ukufuna utsatire lamulo limenelo. Therefore ukaona kuti wachita zinthu zitatu zimenezi, niyya yako ikakhala mu zinthu zitatu zimenezi, uona kuti zinthu zako zidzakhala zoti zolipiridwa ndi malipiro abwino komanso ochuluka kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Malongo lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, munthu atakuteka kuti akugwira ntchito zabwino, akuoneka kuti akugwira ntchito zabwino kwambiri, akuswali, akumanga siyam, komanso akupereka chopereka zakat, sadaka, zimene zili zabwino pamaso. Koma chifukwa choti niyya yake inali yoti yosemphana ndi zimene Mulungu akufuna, niyya yake mwachitsanzo inali yokuti anthu amuone, okay? Pamenepo mudziwa kunena kuti chomwe chimachitika choti ntchito zonse zija kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimakhala zopanda phindu. Koma ife anthu paziko lapansi pano titha kumamuona kuti akugwira ntchito yabwino, koma kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndikhala kuti ntchito yake yonse ndiyopanda phindu. Choncho zomwe Mulungu amayang'ana kwa Mulungu kwa iye mu zintchito zimene tikugwira ife zabwino zija, ndiyo kuti amayang'ananso kwambiri mu mtima mwathu kuti uli mu mtima mwathumo muli chiyani, ndi moyera bwinobwino, tufuna kusangalala kwa Allah subhanahu wa ta'ala kapena tufuna kuwasangalatsa anthu amene tili nawo pafupi. Pa dziko lapansi pano munthu titha kumpanga jaji malingana ndi mmene akuonekera, malingana ndi zimene ife tikuziona. Ndiyo kuti munthu akamaswali timpanga jaji kuti ndi anthu amene ali oswali, koma kwa Allah subhanahu wa ta'ala chimene chingakanthandize iyeyonso pambuyo pogwira ntchito zimenezi ndi niyya imene iye adayika yabwino. M'bale wanga olemekezeka, chonde ndikupempha kuti uonesese kuti uziyika niyya yako pa ntchito ina iliyonse kukhala niyya imene ili yabwino. Kaya kumvera mawaidha ngati imene ukumvera darasi imene lesson imeneyi, kapenanso mwina iwo kugwira ntchito ina iliyonse uchite zimenezi ufuna kusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma ndikufuna ndikuzeni situation ina zomwe zimachitika kwambiri shetani amatha kufika nthawi zina ndikunena kuti iweyo tu taona mwina ukayamba kugwira ntchito yabwino uzigwira kuti auja akuone, mwina abwana anu akuoneni, kapena anthu akutameni, kapena mwina zambiri zosiyanasiyana. Shetani amabwera ndi cholinga chokuti akuchepesereni malipiro, komanso kuti akupangiseni, akugwetseni ulesi kuti musagwire ntchito ija pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye iwe chofunikira kwambiri nchakuti ukangoyika niyya gwira ntchitoyo basi, usadandaule ndi zimene shetani akubwerera mmutu mwako ndikumakuuza kuti usapange zimenezo chifukwa zikhala kuti ukwaonesera anthu. Iwe ungogwira ntchitoyo basi, zimene zilizofunikira kwambiri. Babango lemekezeka pamutu umenewu, An-Nawawi rahmatullahi alayhi anabweresa hadith imene ili hadith yomwenso ili limodzi mwa maphata akulu mu Islam, hadith ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, imene akunena kuti sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat, akuti ndidamumva mtumiki wa Mulungu sallallahu alayhi wasallam akulankhula kunena kuti ndithu ntchito ina iliyonse imalandira malipiro ake malingana ndi niyya, intention, chitsimikizo chimene unayika mtima mwako. Wa innama likulli mri'i ma nawa, ndipo munthu wina aliyense apeza zimene iye adachitira niyya yake. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, amene kusamuka kwake kudali cholinga chake kufuna chisangalalo cha Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki wake, fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, ndiyo kuti kusamuka kwake kwa Allah komanso kwa mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koma uti waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha amrat aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, munthu amene anasamuka ndi cholinga chokuti mwina mwake apeze za padziko lapansi pano komanso kapena mkazi kuti akamukwatire, ndiye kuti iyeyo apeza malipiro malingana ndi zimene iye adalingalira mu mtima mwake. Balongo lemekezeka, hadithi imeneyi ndi hadithi monga mmene ndanenera kuti imachedwa kuti hadithi yayikulu kwambiri jami', monganso mmene ilili hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, man hadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu, munthu amene angayambise chinthu chimene sitidamuuze mu chipembedzo chimenechi chongochonjezera yekha, chimenechi chizabwerera kwa iye kapena chizabwenzedwa kwa iye osalandiridwa pamaso pa Allah subhanahu
wa ta'ala. Ndi mwachidule kwambiri pa hadithi imene ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yoma kumumva mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo hadithi imene ndi muttafaqun alayhi ayilandira Bukhari komanso Muslim, ndiponso ndi hadithi imene maulama akulu adatsigulira mabuku awo polemba hadithi imene chifukwa cha kufunikira kwake ndi kulemekezeka kwa hadithi imene komanso kufunikira kuti munthu uzika niya pa chinthu china chilichonse chimene uchita, ndipo niyayo izikhala chofuna kusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Muona kuti al-Bukhari adaitsegulira buku lake ndi hadithi imene. Chimodzimodzinso mutu woyambirira umene an-Nawawi rahmatullahi alayhi akuyamba kutseguliranso mbali ya mahadithi ndi hadithi imene ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Mu hadithi imene Mtume sallallahu alaihi wasallam adango perekapo chisanzo chimodzi cha maibadati imene chili hijra, kusamuka kuchokera ku dziko la ukafiri kupita dziko la Chiislamu, chifukwa chakuti akulephera munthu kupanga ibada mu dziko la ukafiri, iye akuyenera kuchoka ndi kusamuka ndi kupita ku dziko lina kuti akapange ibada moyenerera ndi imene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufunira. Ndipo ibada imene hijra ndi chinthu chimene chili chokhazikika chokuti munthu wina aliyense ngati sapezeka kuti kudera kwanuko mukuphinjika kuti mumpembedze Allah subhanahu wa ta'ala moyenerera, ndi bwino kwambiri kuti musamuke, chifukwa musazanene pa tsiku la kiyama kuti iyayi ine ndimakhala ophinjika. Wa ardhullahi wasi'a, dziko la Allah subhanahu wa ta'ala ndilalikulu kwambiri, ndipo muyenera kumasamuka. Choncho mbalongo olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala mwachidule kwambiri ngati daris yoyambirira ya buku limeneli la Riyadhus Salihin min kalami sayyidil mursalin, ndifuna kuti timpembe Allah tabaraka wa ta'ala kuti atikhululukire komanso apange ntchito imene kukhala yofuna chisangalalo chake, ndipo atikwanirisire kuti tidzakwanise kumaliza kuwerenga buku limeneli insha Allahu ta'ala ndi kuphunzitsana, ndipo ife amene tikumvera tiyenera kutenga maphunziro ochuluka kwambiri mu buku limeneli. Fikiranso insha Allah nthawi ina pamenenso tikhale tikubwera ndi mutu wachiwiri umene utazakhale mutu wokuzana za tauba. Allah tabaraka wa ta'ala atikhululukire komanso akulandireni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.